Masya Allah, begitu bekti kali tiang sepuh. Maka hari ini Mas Adi Santoso leres-leres sampun dados imam keluarga, sampun dados kepala rumah tangga. Maka Mas Adi, Mbak Nisa, kula paringi pirsa, ternyata nikah itu nikmat. Ndean niki walaupun barang referensinya ndean, tapi ternyata nikah niku 10%-nya nikmat, yang 90% enak banget. Ndean loh, ternyata terbukti nikmatnya orang nikah. Saya diceritani sama Mbak Firda. Mbak Firda Nisa niku cerita wingi pas malam pertama rasane grogi, deg-degan, pating keranyas, pating kerembut. Saking was-was deg-degan khawatir rati grogi, ternyata Mbak Nisa wetenge rada mules. Bareng dikimput-kimput namanya ngentut ra kena dijak kompromi. Bareng dikimput malah nggone ngentut monene dawati. Mas Adi Santoso jawab, manise. Pengantin anyar entut mambune nanas. Beda karo pengantin lawas, pengantin bodol. Napa malih bodolan pengantin. Mbak Putih nang kamar kepentutit, kakine ngomong, bar mangan batang apa? Makin niki ibune mangkat tindak ngaos, kesandung watu, bapake matur, matane pecicilan. Ora kemutan min gone dadi pengantin anyar. Makin niki Mbak Nisa kesandung karpet, sing kesandung Mbak Nisa, sing syok Mas Adi Santoso. Aduh deh, sing sakit pundine. Wong sing sakit jempolnya, sing delus-delus bokonge. Terbukti nikmatnya orang nikah niku luar biasa. Tapi harus pirsa juga Mas Adi Santoso kalian Mbak Nisa, namanya nikah mboten namung nggih setahun 2 tahun. Nikah niku nggo selawase nganti tekan akhir hayat, sampai tekan akhirat akan dimintai pertanggungjawaban. Maka di dalam Islam seorang laki-laki boleh memilih, seorang perempuan pun boleh menentukan. Kata Nabi, seorang wanita dinikahi sebab 4 perkara. Yang pertama, limaliha, wali jamaliha, wali hasabiha, wali diniha. Seorang perempuan dinikahi sebab 4 perkara. Yang pertama, pilihlah seorang wanita karena hartanya. Milih wong wadon sebab sugih, pinter golek duit, syukur anake wong sugih. Dipikir-pikir kok malah wong lanang sing matre. Oh, jangan salah. Kanjeng Nabi ngendikaken yang namanya seorang pengantin laki-laki menikahi seorang perempuan boleh maharnya niku dari modal saking tiang sepuh, boleh dimodali kakange oleh. Tapi Kanjeng Nabi ngendikaken saapik-apike mahar adalah dicari dari jerih payah keringatnya si calon pengantin laki-laki itu sendiri. Maka Kanjeng Nabi waktu sengin terbilang usianya masih muda, belia 25 tahun, menghitbah seorang wanita istimewa nggih pun menika Sayyidah Khadijah radhiyallahu anha. Ternyata Kanjeng Nabi menyiapkan mahar yang istimewa ugi. Padahal waktu niku non sewu statusnya Sayyidah Khadijah maaf janda 2 kali. Tapi jangan salah, walaupun Sayyidah Khadijah waktu niku statusnya janda 2 kali, tapi beliau janda terhormat. Kenapa janda terhormat? Yang pertama, karena beliau walaupun janda tapi seorang wanita saudagar kaya raya. Yang kedua, dari keluarga yang baik-baik. Dan yang ketiga, walaupun janda 2 kali tapi janda ditinggal sedo. Jadi 2 kali menikah, garwane niku sedo terus. Maka Kanjeng Nabi menyiapkan mahar ingkang istimewa untuk mengkhitbah seorang wanita ingkang istimewa. Maka di zaman sekarang
Kalau ada seorang laki-laki memilih seorang perempuan karena sugih, sah-sah saja, boleh-boleh saja, monggo kerso. Cuma jangan jadi prioritas utama. Kalau seorang laki-laki memilih seorang perempuan untuk dinikahi mung mergo sugih, maka resikonya tinggi. Karena sing wadon lebih pinter golek duit, maka sing kakung harus punya iman sing kandel, agama sing lebih pinter, harus inovatif, kreatif, dedikatif, dan harus punya effort. You know effort? Effort niku bahasa asli Cilacap. Kene kali gondang langka. Effort niku usaha. Karena si perempuan anake wong sugih, si perempuan lebih pinter golek duit, maka sing kakung harus inovatif, kreatif, dedikatif, dan harus punya effort, harus punya usaha. Masa dadi wong lanang kepala rumah tangga mung arep-arep BLT karo PKH, plompong, kedadar, kedodor, lembarak, lemburuk, kayak petelesan kotor, nyempet-nyempet di mata. Maka Kanjeng Nabi mengatakan ikhris ala ma yang fa'uka wasta'in billah wala ta'jis. Dados menungsa niku ken semangat marang barang kebagusan. Wasta'in billah, kalau ana masalah njaluk pitulungane karo Gusti Allah. Yang paling penting lagi wala ta'jis, kata Nabi. Aja males, aja beler, aja cara Cilacap niku beler cara mereka napa nggih Bu? Bu, Ibu yang belakang sana, halo. Iya, masih sadar? Alhamdulillah. Keduman senek napa mboten? Wonten sing mboten keduman, mulane mangkate sing gasik. Sing ora keduman senek tetep rezekine sing barokah, Allahumma. Angge nuwun sewu nek cara Cilacap, mbeler niku malesan. Cara kali gondang napa? Keset. Cara bahasa apa mana ya Indonesia ini ya malas-malasan. Dalam cara mereka ndablek. Ya ora apa-apa lah, karena punya yang merekomendasikan. Ndablek, beler, malas, wegah-wegahan, keset. Maka ternyata Kanjeng Nabi pun gak suka sama uang kok sing senang males-malesan. Maka waktu pun dibagi wonten 3. Ailullah, qailullah, hailullah. Kita niki ndak boleh tidur setelah habis subuh. Namanya disebut hailullah. Waktu hailullah kita nggak boleh niku kebiasaan isuk turu beler, wegah-wegahan, males-malesan. Karena ternyata bar salat subuh nganti tekan jam 10 niki kok ngantuk luar biasa. Memang wajar, tapi ternyata Kanjeng Nabi pun boten remen kali tiang sing males wong sing beler. Maka kita kudu semangat nyambut damel golet maisah. Tapi wonten waktu namanya qailullah. Qailullah niku adalah waktu selepas habis zuhur. Lah nek qailullah niku dianjurkan untuk istirahat ngaso sedela. Dados wayah-wayah bar zuhur ngaji kok jam 1, ngaji kok jam kali, mesti ngantuk banget niku. Karena memang Kanjeng Nabi mengatakan qailullah niku wayahe istirahat ngaso. Ning ngaso teng mriki mboten artine sare turu temenanan niku mboten. Mung sekedap ngaso lenggah, lajeng estu-estu ngunjuk, ngombe, dahar, istirahat ngaso niku pun diwastani waktu qailullah. Lajeng wonten malih diwastani ailullah. Ailullah niku adalah waktu selepas habis salat asar, pamali ora ilok bar ngasar kok sare. Niku ora ilok banget. Mulane teng Jawa pun ndak boleh ngarepaken maghrib niku sare, mboten pareng.
Karena memang waktu Aidullah kok sampai sare, maka gampang nimbulaken penyakit. Lah niki wayah-wayah jam 12 langkung. Kok antuke ngaos radi ngantuk. Niku kira-kira masuk waktu nopo? Ternyata kita niki masuk waktu di mana wong ngaji pancen digoda karo setan. Setan yang menggoda wong sing pada ngaji namanya setan wasnan. Setan apa, Bu? Wasnan. Setan wasnan niku sengaja nebaraken tepung teng netrane jenengan, nebaraken tepung teng meripat supaya wong ngaji niku gampang ngantuk. Yang kedua, wong ngaji niku dela-dela wegi bae. Ngene lungguh mboten anteng. Kenapa? Sengaja setan wasnan nyebaraken paku teng kursine jenengan. Lah niki wis disebar pakune teng kursine jenengan, wau pembawa acara ngendika antuke ngaos mandap jam zuhur ketika lagi adzan. Dadi nek gurung adzan urung mulih mudhun. Kepripun niku Pak Ahmad Syukur? Leres. Oh. Memang Pak Ahmad Syukur sing ngersakaken. Ngaose ngantos jam pinten niki Pak Ahmad Syukur? Sampai jam 1 ya Allah. Nyemuga jam 10, mudune jam 1. Napa wonten Kiai ceramah nganti 3 jam? Wonten? Sinten niku? Oh kula. Dados niki sekalian tikus percobaan. Ya Allah, cuma nek munggah jam 10, mandape jam 1. Saya tidak bisa membayangkan amplope dawane kaya ngapa Pak Ahmad Syukur. Ya moga-moga sing dawa amal pahalane. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Iki sampai jam 1 Mbak Nisa. Nggih, dados nggih kepripun nggih. Ngaji kesuwen kan melas pengantene dela-dela jiwit-jiwitan. Seorang wanita dinikahi karena sugih. Tapi kalau wong wadon hanya dipilih dinikahi sebab hartanya, kok sing kakung boten purun ibadah, boten purun kerja, niku pun bahaya. Ketika berumah tangga kok terpentok suatu masalah, mesti sing wadon wani ngodek-kodek. Maaf, lagi lewi sugih sing lanang be. Kadang-kadang ana wong wadon wani karo sing lanang. Sengganteng-gantenge lurah Kebanaran. Sekali disentak nang sing estri mesti langsung lemporo. Alhamdulillah Bu Lurah orang nyentakan. Sengganteng-gantenge Pak Komandan dijiwit setitik tang sing estri mesti langsung kisut kayak dompet bodol. Sekelas komandan. Niku sing kakung kagungan jabatan. Lah apa maning kok lebih sugih sing wadon, sing kakung boten purun nyambut gawe, boten purun ngibadah, mesti ketika terbentur suatu masalah sing wadon ngomong nyelak utra. Pak, sampean kira sakaken pola. Sampean bojo karo nyong kan modal kolor-kolor tok. Ya Allah ya Karim, wong lanang dikados niku akan nelangsa napa mboten, Pak? Nelangsa. Akhirnya bapaknya jawab, modal kolor-kolor tok tapi kan ana isine. Ya Allah ya Karim, akhirnya dina tukaran. Pramila boleh seorang lelaki memilih wanita untuk dinikahi sebab sugih, tapi jangan menjadi prioritas yang utama. Tapi utawine kok kagungan istri ora pati sugih, ora apa-apa. Wong Kanjeng Nabi ngendikaaken umpamane ora pati sugih, monggo dipilih wali jamaliha, dinikahi karena cantiknya. Bu, Ibu, cantik niku relatif. Tapi masalah cantik antara kulo kali Mbak Nisa jelas lebih ayu pengantin putri. Selenopo Mbak Nisa sampun payu, kulo dereng. Benten malih ibune kali mumpuni jelas lebih cantik jenengan. Soalnya pun kagungan putra. Seorang wanita
kok sampun garwa kagungan putra. Cantiknya bukan relatif malih niku, tapi mutlak cantik zahir batine. Kemarin ada wong lanang matur, "Bu, aku nggak seneng sama wanita yang pakai bedak lipstikan, aku rasa seneng." Masa wong lanang kon mangan lipstik? Maaf Pak, zaman sekarang cantik tanpa bedak, cantik nggak pakai makeup, itu perlu skincare, you know. Ada krim pagi, krim siang, dan krim malam. Anak si matur malih mulane skincare cukup banyu wudu bae, engko tuli putih. Nyong wudu kecilik ireng bae. Maka niki Mas Adi Santoso kalau ngendikaken nisa ukum harsul lakum fa'tu harsakum annasyitum wa qaddimu li anfusikum wattaqullah al-ayah. Artinya istrimu adalah tempat bercocok tanammu, maka datangilah tempat bercocok tanammu itu bagaimana saja kau kehendaki, dan kerjakanlah amal soleh untuk dirimu dan bertakwalah dumateng Gusti. Bu, Ibu, kita seorang wanita, Mbak Nisa, tenggene Al-Quran ada 3 penyebutan istilah untuk perempuan. Yang pertama disebut mar'ah atau imro'ah. Mar'ah, imro'ah adalah sebutan Al-Quran untuk wanita yang sudah menikah. Yang kedua diwastani unsa. Unsa niku sebutan Al-Quran dumateng wanita untuk bisa dibedakan secara biologis antara bentuke wong lanang lan bedane bentuk karo tiyang estri, disebut unsa. Tapi yang ketiga sing paling umum gini kunisa, kangge penyebutan Al-Quran dumateng tiang estri supaya wong lanang wong wadon pun tetap menerima hak yang sama walaupun tetap seorang perempuan. Maka alhamdulillah niki Mbak Nisa sampun disebutaken teng Al-Quran. Asmane niki estu supados diberkahi Al-Quran, tapi bareng pun nikah niki imro'ah mar'ah dadi garwane Mas Adi Santoso. Ternyata kita teng Al-Quran wong wadon digambaraken sawah, kebon, ladang, tempat bercocok tanam, guys. Tapi nuwun sewu, kalau kita memang seorang wanita teng Al-Quran digambaraken sawah, ini bukan ayat untuk merendahkan derajat wong wadon. Justru tiang istri teng Al-Quran disebutkan sawah karena sawah adalah ladang untuk menghasilkan. Maka konsepnya in ahsantum ahsantum li anfusikum, nandur apik insya Allah dokule bakal apik. Soale jenenge nandur mesti bakal nandur bakale ngun. Orang nandur kok ngunduh, mungkin anu nyolong. Ya namanya nandur mesti bakale ngunduh. Maka semestinya nandur apik ya panene apik, nandur elek ya bakal panen elek. Tapi si nandur elek ya jangan harap bisa panen apik. Wong si lagi nandur apik be kadang-kadang seprandene. Ibu pirsa ngertos bahasa seprandene? Anu di Cilandak nggak ada bahasa seprandene ya Pak Komandan. Seprandene adalah asli bahasa Banyumasan. Jenengan Banjarnegara dados radi kirang paham seprandene kuwi apa. Saya kasih tahu. Teng Rawalong teng seprandene napa mboten? Onten, berarti niki dulure kula, alhamdulillah. Mergo Rawalong getesi Banyumas, Mbak Nisa mesem-mesem. Ya lah barangan digawa seprandene. Seprandene niku adalah yang nandur apik be, kadang-kadang panene durung mesti apik. Saya ulang, seprandene adalah singkatan untuk bahasa sing lagi nandur apik be kadang-kadang panene urung mesti apik. Lah cara Cilacap diwastani seprandene.
Kadang-kadang urung mesti niku seprandene. Yang nanam baik saja belum tentu hasilnya baik lah. Nandur hal sing buruk kok kepingin panen apik, niku kan ibarat mengharapkan kambing mengeong. Loh, kambing kok mengeong? Yang semestinya kucing mengeong, kambing mengembe. Nandur apik panen apik, nandur elek ya panen elek. Semestinya memang begitu. Tapi wong nandur elek kepingin panen apik, maka terjadilah kambing mengeong. Ya ora mungkin. Nggak semestinya yang seperti itu. Maka kalau rumput tetangga hijau, rumput sendiri dong kudu di rumah. Jenenge anyar, Mas Adi Santoso, namanya anyar, enggalawase bakale bodol, malah bosok. Namaning basane wong kali gondang ora pas. Lawan katane anyar ya bodol alias rusak, bosok. Namanya anyar mesti enggalawase bakal rusak. Jenenge rusak nggak harus dibuang. Rusak kan juga bisa didandani. Didandani kok mboten saged sempurna malih kados awal, yo memper jenenge barang lama. Tapi nggak harus dibuang, bisa disimpen, didandani, dijaga kanthi sae. Kalau diceritani karo Pamat Syukur. Pamat Syukur niku cerita meriang wingi mandan suwe karo mandan ngedekter. Mas Adi Santoso tanglet, "Pak, bapake meriang nopo?" "Iya kok Ki Adi Jan. Nyong meriang nalangka sing rumadi. Nak barep wis omah-omahan dhewek. Kowe ya arep nikah bojo Adi. Ya ayo Pak, nek sakit digawa maring rumah sakit utawa golek tobat nang apotek." Akhire Pak Adi Syukur jawab naken adomo, "Obate langka nang apotek." Lah niki sing badhe kula critakaken. Secara keilmiahan bahkan anugerah dari Allah, namanya laki-laki dipun karuniai fisik mbok nganti umur 70 tahunana. Wong lanang niku tesi aktif anu kaene. Ngomongnya mandan angin gue nyong. Sampai umur 70 tahun, maaf, niku pun tesi aktif alat reproduksinya benten karo tiang istri. Soale tiang kakung nganti umur 70 tahunana niku bisa mengalami masa pubertas lebih dari 3 kali. Benten kali tiang istri. Wong wadon memang fisiknya niku nun sewu empun dikurangi ketika lagi hamil. Maka ketika umur wong wadon 50, ya biasa wong wadon wis mureg. Nah, Cilandak nggak ada bahasa mureg. Menopause, Bu. Bisa hamil, tapi niku resikonya tinggi. Nah, disinilah kayak nopo. Kalau rumput tetangga hijau, rumput sendiri dong di rumah. Betul, Bu? Ya wong wadon kali gondang sekali-kali Pak dijak teng mall. Kon pada shopping semuting rebonding balancing sepuring. Sekali-kali wong wadon disenengaken kon pada cantik-cantik lebok dateng salon. Udu salon ampli. Salon kecantikan kon pada pedicure manicure. Ora sataring mall lah digawa Alfamart be seneng. Maka rumput tetangga hijau, rumput sendiri kudu di rumah. Maka ternyata yang namanya cantik niku relatif. Ad-dunya mata'un wa khairu mata'iha al-mar'atu salihah. Niki dalile wong wadon paham kabeh. Dunia niki memang perhiasan, tapi apik-apike perhiasan adalah mar'atu salihah. Wong wadon sing mampu menyenangkan hati seorang suami. Wanita salihah niku ketika dipandang oleh suaminya mampu menyejukkan hati.
mampu nyenengaken hati suami. Besok Mbak Nisa, suami pulang dari kantor, Mbak Nisa udah siap di depan pintu, sambut suami pakai senyum, kecup tangan suami, cium tangan suami bagai cium Hajar Aswad. Apa maning tentara ireng-ireng Aswadi nemen. Oh jangan salah, Mbak Nisa mau cerita justru wong ireng gue akeh keunggulane. Sepisan keunggulane wong ireng niku tahan lama. Yang kedua anti gores, nggak gampang lecet. Dan yang ketiga wong ireng niku ora gampang luntur. Sing burana sing nyauring ledeki penganten. Maka Mbak Nisa ketika suami pulang dari kantor wajahnya lagi kurang ceria, maka disinilah peran wanita sholihah. Dipun ngendikaken, Pak, yang ngundangi ora Pak, ayang embek. Namanya orang punya karir harus sabar, kelakuannya yang baik, menjalankan tugas dengan semestinya. Sekarang belum naik pangkat nggak apa-apa, gajinya masih cilik ora apa-apa. Perpratu, atasnya pratu apa Pak Komandan? Oh saya kira Prada. Prajurit 2, ternyata Praka, prajurit kepala. Luar biasa, barang wis Praka, atasnya Praka apalagi Pak Komandan? Kopda, alhamdulillah. Saya juga lulusan dari Dangdut Akademi sana Indosiar Pak. Namanya DA. Tapi tetangganya, saya bukan dangdutnya, saya aksi Indosiarnya. Berarti Cilandak itu Jakarta Selatan. Jadi dari tadi Pak Komandan manggut-manggut tapi nggak tahu nih bocah ngomong apa. Agak paham dikit lah, agak nyaut-nyaut. Maaf ya Pak Komandan. Kalau saya sering ngaji di Secata Gombong. Di Secata Gombong banyak prajurit-prajurit, kadang kalau habis latihan mengadakan pengajian di sana. Kemudian saya pernah diundang di Rindam 4 Diponegoro Magelang. Alhamdulillah yang ngaji juga tentara-tentara. Memang kalau lihat tentara itu rasanya hati bikin deg-deg serbu. Antuke melakukan jelek penuh dengan wibawa. Maka yang jadi tentara ingat dunia sementara. Pak Komandan yang ali-aline sakeong-keong. Tapi hari ini begitu luar biasa, karena beliau komandan seorang pemimpin bukan hanya sekadar menjadi seorang atasan, tapi kersa rawuh hadir di acara pernikahan bawaannya. Kan luar biasa Bu. Ini tahu, tepuk tangan dulu dong buat Pak Komandan. Si sering pengajian dalam rangka pernikahan, yang nikah ini banyak dari keluarga besar TNI. Tapi ternyata baru kepanggih ini saya, seorang komandan yang betul-betul tidak sombong, tidak mengatasnamakan jabatan derajat pangkatnya, bahkan rawuh beserta ibu. Mudah-mudahan diberkahi keluarga Bapak, dan mudah-mudahan dijadikan putra-putrinya soleh solehah. Segala hajat Pak Komandan ST itu diijabah, mudah-mudahan esok naik pangkat plus naik gajinya. Amin Allahumma. Yang jadi tentara ingat dunia sementara. Sing dadi lurah rajin ibadah. Pak Lurah sampun kepanggih sering kalian Pak Lurah. Alhamdulillah. Saya di Kaligondang kalau nggak salah udah 2 kali ini. Leres nggih? Nggih, sengin nggih wekdal almarhumah Tesi Sugeng. Malah almarhumah nggih ngucap kali Pak Abdul Syukur, Pak Ahmad Syukur, almarhumah ngendika, Papa, besok kalau anak kita yang nomor 2 saestu-estu payu rabi, tolong Pak ngesuk ngundang mumpuni. Kalau Pak Ahmad Syukur kan lama di Jakarta, Pak Ahmad Syukur terus tanya kan, hah mumpuni? Mumpuni siapa Mak? Oh,
mumpuni kue Pak bocah cilik ireng sing untune merongos. Nah kue mumpuni wis pernah ngaji sering nang Kebanaran, tapi nyong rasane ati kepingin banget ngundang mumpuni supaya melu pengajian nang kene. Kue nazar apa udu Pak kono kepinginan tok. Bapaknya ya kudu ngerti nazar niku adalah janji ucapan yang ketika dilaksanakan harus membawa manfaat, membawa maslahah, membawa keberkahan. Lah pengajian ya juga apik Pak, tapi nyong ora nazar mung kepingin tok. Nek rezekine akeh, umure nyong panjang, tulung ya Pak ngundang mumpuni. Tapi Gusti Allah langkung sayang kalian almarhumah gimana Ibu Arti. Insya Allah dinten niki Bu Arti almarhumah pun derek rawuh wonten mriki. Raos seneng, raos bangga, putrane ganteng gagah. Malah almarhumah kagungan putri malih niki. Maka fa insya Allah dengan panjenengan rawuh wonten mriki, mudah-mudahan almarhumah wonten ing alam barzah saestu dipun paringi padang jembar kuburipun, dipun gampilaken hisabipun, dipun pangginaken wonten ing swarganipun Allah. Allahumma firlaha warhamha wa'afiha wa'fu anha. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi fidli wa liwalidayya walil mu'minina amin. Maka Mas Adi Santoso betul napa-napa seorang tentara nangis ora apa-apa, karena namanya seorang perempuan ketika belum dinikah swarganya adalah di bawah telapak kaki ibu. Tapi seorang suami walaupun sampun menikah tetap swarganya adalah di bawah telapak kaki ibu. Benten kali tiang istri ketika sudah dinikah pun pindah swargane. Maka insyaallah Mas Adi beliau almarhumah wonten alam barzakh bangga mriksani panjenengan tanggung jawab sebagai seorang anak, tanggung jawab seorang laki-laki. Maka hadiah terindah untuk orang-orang yang sudah di alam barzakh adalah bacaan Al-Quran. Setiap habis sholat wis dongakna awake dhewe, dongaaken keluargi, dongaaken istri sak dzurriah keturunan. Jangan lupa hadiah Fatihah ora ketang sepisan saben bar sholat supados wonten ing alam barzakh estu dipun paringi swarga oleh ngarsanipun Gusti Allah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Nggih dados mrebes milih kabeh niki Mas. Merga mriksani jenengan begitu tabah. Napa-napa. Tentara boleh nangis ya Pak Komandan? Boleh nangis, enggak apa-apa. Niki yang namanya hidup tetap pula panjenengan sedaya. Napa malih keteleran seorang ibu. Pak Ahmad syukur malah begitu tabahnya luar biasa. Walaupun obatnya langka tengah apotek nggih Pak Ahmad syukur. Sampai terkadang maaf niki tiang sepuh namanya tiang kakung napa malih. Wau kula sampun cerita kalau memang sampai 70 tahun saja masih mengalami masa pubertas nganti 3 kali bahkan lebih, maka terkadang nek tiang sepuh sedo kadang-kadang anaknya sing mboten ikhlas. Bapaknya arep nikah maning tapi anaknya janji, "Pak, aja bojo maning wis tua." Ada yang ngucap begitu padahal obatnya langka. Aja bojo maning nyong mau dadi anak tiri, ada yang ngucap begitu. Tapi ya niku sedaya privasi, silahkan kangge keluargi bagaimana. Yang terpenting sakniki pinanganten kakung ugi pinanganten istri sampun estu-estu bangun rumah tangga kantun dongaaken Pak Ahmad syukur ugi dipun paringi sehat panjang yuswa ingkang manfaat ingkang barokah estu-estu manfaat ugi maslahah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Ini yakin ngajinya sampai jam 1 siang? Betul? Ibu kuat? Ibune kuat? Bapaknya sanggup? Bapaknya sanggup, ibune kuat, nyora melu-melu nih. Seorang wanita dinikahi karena 4 perkara. Yang pertama, 5 liha. Nek ora pati sugih, monggo wali jamaliha. Maaf, walaupun rapati sugih,
Jur ora pati ayu ya sedeng-sedeng saja, tapi monggo pilihlah wali hasabiha karena keturunannya. Mula onten bahasa buah jatuh tak jauh dari pohonnya. Cilandak ada bahasa begitu tuh. Buah jatuh tak jauh dari pohonnya. Bapak ahli ibadah, ibu pinter ngaji, insya Allah anaknya santri. Allahumma. Buah jatuh tak jauh dari pohonnya. Tapi ada juga buah jatuh tak jauh dari pohonnya. Bapake kalong, anake kampret. Bapake nyolong, anake nyopet. Buah jatuh tak jauh dari pohonnya. Tapi ada juga yang unik. Buah pake preman, buah pake maling, buah pake bencoleng. Anake dadi ustad. Onten apa mboten? Itu dinamakan buah jatuh, gelundungnya jauh. Gelundung itu tiba terus nguil-nguil. Bahasa Cilandak apa tuh? Tiba terus nguil-nguil. Gelundung sama Bu Komandan? Sama. Gelundung. Gelinding? Apa bedanya gelinding karo gelundung? Mungkin kalau gelinding yang jatuh barangnya kecil, tapi kalau gelundung yang jatuh bendane gede. Dan niki arep milih barang sing cilik apa barang sing gede? Oh sing gede. Buah jatuh, gelundungnya jauh. Buah pake ahli ibadah, salate ora ketinggalan. Anake maling, bencoleng, gentho, lodong. Diperintah sholat bantah delingaken senenge jaweli sampai-sampai durhaka durjana maaf udah bajingan tengik. Maka dari zaman dulu udah ada seperti itu kejadian. Sing kudune alim banget kan putrane Nabi Nuh alaihi salam. Wong ayahnya seorang nabi. Tapi kan anak kandungnya malah dengan sengaja di hadapan ayahnya sendiri dia nolak dadi wong Islam, malah kembulane sengaja karo wong kafir. Sing kudune sholihah banget garwane Nabi Lut alaihi salam karena suaminya seorang nabi. Tapi ternyata dengan sengaja istrinya Nabi Lut kembulane karo kaum LGBT menolak dadi wong Islam sing bener. Tapi ana juga tenggene Islam. Salah satu wanita Islam yang kuat namanya Asyah, garwane Firaun. Firaun niku sak kafir-kafire wong, nembe diparingi sugih setitik ngakune Tuhan. Tapi zaman sekarang pun banyak orang sombonge ngungkuli Firaun, nembe dadi anake jenderal sampai wani gentak-gentak karo wong tua. Ku nembe dadi anake jenderal, urung dadi anake Fir'aun. Maaf, berarti kan logikanya begitu. Baru jadi anak jenderal baru semakean, lah pemaning dadi anake Fir'aun, berarti kan bisa sombongin ngungkuli Fir'aun. Maka anehnya Gusti Allah niku wis ngersakaken bojone kafir sekafir-kafire wong. Sampai-sampai diparingi rezeki setitik ngakune Tuhan. Sampai matinya si Fir'aun tetep dheweke kepengin ngucap la ilaha illallah, tapi ngucapnya cuma la ilaha toh. Artinya malah orang nana Gusti Allah ngendikane Fir'aun. Kafir sak matine. Tapi ternyata punya istri namanya Asyah. Waktu lagi sholat niki Masya Allah, piyambake niki dinten goneng iman karo Gusti Allah, goneng takwa kali Gusti Allah niki digoda dengan ujian yang berat, geniku sampai dihukum kali Fir'aun. Memang udah dari zaman dulu wis ana kejadian. Buah jatuh gelundungnya jauh. Buah pakir atau ngibadah tapi anaknya dadi ustad. Karena ternyata hidayah turunnya kepada si anak. Anak gak mau mengikuti jejak orang tua yang salah. Tapi wonten buah jatuh gelundungnya jauh. Buah pakai ahli ibadah, tapi anaknya nakale luar biasa. Sampai-sampai tiang sepuh niku dinan-dinan nampak laporan dari masyarakat. Pak Haji kayak anaknya mabuk maning, rodolanan teplek.
Astagfirullahaladzim. Ngene judi nang endi, Mas? Kono. Tapi yang krungu jering gone dolanan teplek gone judi menang. Alhamdulillah. Buah jatuh gelundungnya jauh. Maka memilih seorang wanita, walaupun maaf bukan dari turunan ningrat, bukan turunan dari pejabat, bukan dari turunan PNS, tapi minimal tiang sepuh paham agama, insya Allah berarti putrine adalah orang-orang yang dididik dengan agama. Umpamane milih wong wadon ora pati sugih, ora pati ayu, dari keturunan ya kalangan biasa-biasa saja, ndak apa-apa. Karena yang paling penting dari syarat Kanjeng Nabi menyebutkan yang keempat, wanita dinikahi paling penting walidiniha, karena agamanya. Kalau seorang wanita paham agama, minimal dididik dadi wong wadon salehah kuwi manut. Soale maaf nun sewu, anggerana wong wadon ya ayu ya pinter ya anake wong sugih, golek duwite lancar, keturunane wong keluarga apik, sampai agamane kuat, itu makhluk langka, guys. Soalnya angger akeh wong wadon ya pinter golek duit, ya pinter agamane, kuat imane, sampai keturunan wong apik, agamane kuat. Niku akeh, maka Pak Lurah ditawari kon bojo siji maningane nu gelem banget. Tapi kan Pak Lurah punya prinsip, walaupun istrinya cuma satu, di rumah jadi wong wadon solehah, insya Allah malah mengantarkan tenggene rumah tangga yang menuju surga. Amin Allahumma. Maka Kanjeng Nabi mengatakan tujuan orang menikah yang pertama hajatu at-tabi'iyah al-insaniyah. Namanya orang menikah mempunyai itu tujuan memenuhi kebutuhan naluri. Sebab laki-laki punya rasa cinta kepada seorang perempuan, wong wadon juga punya rasa cinta kali tiang kakung. Niku namanya normal. Normal. Karena zaman sekarang maaf banyak wong ora normal, Bu. Wong ora normal zaman sekarang ada penyakit namanya LGBT, lesbian, gay, biseksual, dan transgender. Maaf, lesbian itu penyakit seksual menyimpang, wong wadon demenan karo wong wadon. Ada lagi penyakit namanya gay, maaf, wong lanang demenan karo wong lanang. Dina-dina pentung-pentungan. Ini penyakit udah dari zamannya Nabi Lut. Kaumnya Nabi Lut wong lanang demenan karo wong lanang, wong wadon demenan karo wong wadon. Apa azabnya? Allah langsung mengirimkan batu kerikil panas untuk menghukum orang-orang yang punya penyakit seksual menyimpang. Maka kalau di zaman kita ini ada penyakit seksual menyimpang, wong lanang demenan karo wong lanang, wong wadon demenan karo wong wadon, berarti derajat kita manusia lebih asor ketimbang hewan. Hewan saja bisa membedakan mana laki, mana perempuan. Contohnya pitik. Orang anak ceritanya pitik jago demen karo pitik jago. Langgere jago demenan karo jago, ngesuk 2022 enduk larang regane. Misalnya babone bingung siapa sing arep ngendogi. Maka hari ini Mas Adi Santoso, Mbak Firda Anissa adalah sebagai bentuk salah satu tanda-tanda kekuasaanipun Gusti Allah. Maka Nabi mengatakan pondasi orang membangun rumah tangga yang kuat, pondasi yang pertama dibangun tahabbub, saling mencintai, tidak ada unsur paksaan dari pihak manapun. Tuh Mas Adi Santoso, ingat kemarin di Rawalo tenggene daleme Mbak Anissa, panjenengan sudah membaca sirah taklik. Sirah taklik nggih Pak Lurah? Pak Lurah masih ingat sirah taklik napa mboten Pak Lurah? Masih. Lurah dilawan. Kemarin Pak Lurah, Mas Adi Santoso wonten kediamanipun Bapak Ahmad Sodikin. Menika Mas Adi Santoso setelah ijab kabul akid nikah telah membaca sirah taklik. Bacanya begini. Sesudah akad nikah, saya atas nama Adi Santoso bin Bapak Ahmad Syukur berjanji dengan sesungguh hati bahwa saya
akan menepati kewajiban saya sebagai seorang suami, dan akan saya pergauli istri saya yang bernama Firda An-Nisa binti Bapak Ahmad Sodikin dengan baik, muasyarah bil ma'ruf menurut syariat agama Islam. Apabila saya terhadap istri saya tersebut meninggalkan istri saya selama 6 bulan lamanya, dan atau saya tidak memberikan nafkah wajib kepada istri saya selama 3 bulan berturut-turut, dan atau saya menyakiti badan jasmani istri saya, kemudian istri saya tidak ridho mengadukan halnya kepada pengadilan agama, kemudian istri saya membayar uang iwat, uang pengganti sebesar 10.000 rupiah, maka jatuhlah talak saya 1 kepadanya. Rawalo, Kamis 9 Desember 2021, tertanda wok Adi Santoso. Tuh Mas Adi udah wok nih tanda tangan. Berarti Mas Adi Santoso sudah berjanji akan mendidik, melendungi. Tuh kan jadi salah. Tapi memang harus melendungi. Itu salah satu kewajiban seorang suami kepada seorang istri. Oh ya, Pak Tentara rawuh lagi nih. Bawa pistol apa enggak nih Pak Tentara nih? Ya Allah. Gara-gara disinggung langsung kesandung karpet nih Pak Tentara. Alhamdulillah. Ini betulan ngajinya sampai jam 1 siang Pak Syukur. Betul. Ya Allah, sampai jam 1 siang ya. Soalnya ini ngajinya ST itu kudu diatur waktunya. Tapi ya nggak apa-apa lah. Sesampainya mudah-mudahan sampai pun acara tidak ada halangan satu apa. Amin Allahumma. Lanjut dulu. Seorang suami telah berjanji akan mendidik, melindungi, mengayomi dan melindungi istrinya dengan baik, muasyarah bil ma'ruf menurut syariat agama Islam. Jadi nanti kalau Mas Adi Santoso lagi berangkat ke kantor, nang dalan anak gadis ireng manis, irunge mincis, lambene tipis meringis aja digubris, waja'ala bainakum mawaddatan warahmah, adem ayam tentrem karo bojone dewek. Maka kemarin sudah ijab kabul akid nikah, maka alhamdulillah pondasi yang pertama dibangun adalah tahabbub, saling mencintai, tidak ada unsur paksaan dari pihak manapun. Itu yang pertama. Yang kedua kata Nabi, Bu, halo, assalamualaikum. Pondasi orang membangun rumah tangga pertama tahabbub, saling cinta. Yang kedua ta'awun. Ta'awun artinya saling kerjasama, saling pengertian. Kata Nabi, kun kaliyadain wala takun kal udhunain. Orang berumah tangga contohlah guyup rukunya tangan, jangan sampai macam kuping. Kenapa? Kanjeng Nabi menggambarkan keguyup rukunan suami istri seperti tangan, karena tangan kanan tangan kiri walaupun beda kompaknya luar biasa.